Shalom. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ nyi hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2025 hk'awꞈ February ha pa 25 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25, ka naˉ 44 taw leh 45. Oˇ htaˇ yawˇ hui lehˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ awˬ meuꞈ ve, iˉ kaˆ shiˉ ve, hkehˉ chaw hpehꞈ ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve, chehˇ haˍ ve, htawnˍ hk'aw chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ leh, nawˬ htaꞈ maˇ ga laˇ ve hk'aˬ htaˇ le tehꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ lehˬ, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo i jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ hui maˇ te piˇ ve pa taw, ngaˬ htaꞈ nawˬ hui maˇ te laˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. A yeˇ maˇ taˍ ve, yaˇ ehˉ nyiˇ g'aˇ naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ geh laˬ ve yoˬ ceˇ. Saˍ laꞈ g'oˍ na nyi piˇ ve, Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ leh le tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, teˇ g'aˇ hpaˇ awˬ k'oˆ ve, Ngaˬ g'oˇ mawꞈ k'aw hk'aw hpu pehˇ le, hpu pehˇ hehˆ dawˬ-e sheˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ saˍ laꞈ g'oˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ paˇ lo mehˆ g'uiˬ shawehˇ te leh hawˬ hoˉ a ve teˇ g'aˇ k'awꞈ na nyi ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ hawˬ ve le k'awꞈ k'oˆ htaˇ, Yawˇ hehˆ dawˬ-e ve hpu awˬ ngaˬ ve hpu hpehꞈ ve pa taw tehꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ ceˇ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ yaˇ ehˉ chi ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Shu tuꞈ hkanˍ ve, shu hpehꞈ bawˬ ve, shu nyi ma luˬ chehˇ ve, shu luˬ ve shoˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ ga piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ ve mawˇ g'a shuˉ-e ve pa taw, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ shu tuꞈ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve htaꞈ yawˇ nyi ma maˇ k'aw piˇ g'a ve awˬ hk'oˆ, yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ shuˉ k'ai la ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ hkiˉ chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, oˇ ve htaꞈ maˇ mawˬ pawehˇ te leh, maˇ heˆ pawehˇ te leh, maˇ shiˍ pawehˇ te leh, caˇ pawehˇ, dawˬ pawehˇ, pyawˬ pawehˇ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo ve chaw teˇ hpaˍ g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ maˇ caˉ daꞈ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'a leh, shu hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ nyi mawˬ leh, a shu yawˇ hk'aw yawˇ ha lehˬ ve hk'e pyawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ yanˇ chi caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve shaˉ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve hk'e le, teˇ nyi le, teˇ yanˇ le, ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve kaꞈ ngaˬ hui sha taˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ nawˬ a yeˇ taˍ chehˇ ve le. Nawˬ ve kanˉ leh nawˬ ve mawˇ aꞈ tiˉ nawˬ a yeˇ taˍ chehˇ laˇ. Nawˬ ve kanˉ leh nawˬ ve mawˇ aꞈ tiˉ nawˬ a yeˇ taˍ chehˇ k'o, yaꞈ sheh htaˇ hpu hehˆ dawˬ-e ve yaˇ ehˉ k'o, naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ g'oˍ geh maˍ piˇ leh yuˬ tawˆ laˇ tuˬ k'oˆ ve, hawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ k'o, yawˇ ve hpu g'a shuˉ ve pa taw hawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e le hpehꞈ chehˇ laˇ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ hk'a peu-eˬ chi awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ awˬ suhˉ jehˬ laˇ tuˬ ve law. Ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ ve maˇ k'oˆ, maˇ taˍ ve maˇ k'oˆ, a yeˇ taˍ ve maˇ k'oˆ, maˇ taˍ ve maˇ k'oˆ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui htaꞈ na nyi laˇ tuˬ ve awˬ lawn Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25, ka naˉ 44 leh 45 awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Laꞈ mehˍ paˉ lo chehˇ a ve chaw teˇ moˍ na nyi ve tawˇ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma le. Nawˬ awˬ meuꞈ ve, iˉ kaˆ shiˉ ve, hkehˉ chaw hpehꞈ ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve, chehˇ haˍ ve, htawnˍ hk'aw chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ leh nawˬ htaꞈ maˇ ga laˇ ve hk'aˬ htaˆ le k'oˆ ve na nyi ve. Ngaˬ hui mawˬ leh maˇ ga laˇ ve hk'aˬ htaˆ le k'oˆ ve na nyi ve. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, I jaˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui maˇ te piˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ maˇ te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve. K'o, yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh chi hk'e liˇ hpehꞈ chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ maˇ neˇ kaꞈ ngaˬ hui mawˬ chehˇ a ve, ngaˬ hui kaˇ chehˇ a ve, ngaˬ hui shiˍ chehˇ a ve, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ te piˇ tuˬ ngaˬ hui dawˇ nyi ve maˇ heˆ leh, peuˇ ngaˬ hui a shu yawˇ ha lehˬ ve nyi hk'aˇ suh ve pyawˬ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui te chehˇ ve k'o, ngaˬ hui oˇ ve htaꞈ nyi ma maˇ taˍ leh a yeˇ maˇ taˍ ve k'o, awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ ve teˇ nyi gaˬ k'o, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ ve, shu chi hk'e ceh tuꞈ hkanˍ leh haˍ g'awˇ chehˇ ve mawˬ a kaꞈ nawˬ hui ha lehˬ chehˇ ve, shu a shaꞈ suh leh dawˇ maˇ tawˆ leh kuˬ hawˬ chehˇ ve mawˬ kaꞈ nawˬ hk'a leh cawˇ a cawˇ a tehꞈ k'oˆ leh, suh cawˇ a ve yoˬ tehꞈ nawˬ k'oˆ chehˇ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ suhˉ jehˬ ve awˬ nyi gaˬ k'o hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ tuˬ ve le. Laꞈ mehˍ paˉ chehˇ loˬ, yawˬ shehˍ hpaˇ yawˬ leh aˉ cheꞈ pehˍ ve hk'e le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lawˬ k'o, chaw daꞈ leh chaw haiˬ pehˍ laˇ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ pehˬ baˬ laˇ ve teˇ moˍ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ e tuˬ ve, a yeˇ maˇ taˍ k'o, oˇ hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Teˇ maˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ lawn 1 Yoˇhanˬ liꞈ 4 hinˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ peu laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ tcuh ve awˬ lawn Yoˇhanˬ liꞈ 3:16 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ liꞈ 13 ka neˉ 34, 35 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve, haꞈ pehnˇ uiˍ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5, 43, 48 awˬ hk'aw nyi, chaw haiˬ chaw daꞈ kaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ leh, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hk'a shuˍ ehˍ piˇ ve, haꞈ laˇ ve chaw ceh haꞈ ve maˇ heˆ. Awˬ viˉ nyi chaw ceh haꞈ ve maˇ heˆ. Awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve ceh haꞈ ve maˇ heˆ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ ve. Hk'e te leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa biˇ hk'e nawˬ hui htawˇ biˇ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha lawˬ chehˇ ve chaw, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ 22, 37 leh 40 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le. Nawˬ awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ nawˬ g'a haꞈ ve yoˬ k'o, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ nawˬ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, haˍ g'awˇ chehˇ ve, luˬ chehˇ cuˆ chehˇ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve, mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chi ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui a yiˇ maˇ taˍ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ k'oˆ k'o chi heˍ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ nyi leh maˇ ga piˇ yuˬ law k'o kaꞈ, suhˉ jehˬ ve teˇ nyi gaˬ k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ tuˬ ve le. Ngaˬ loˍ htaˇ nawˬ hui maˇ ga laˇ tehꞈ k'oˆ laˇ tuˬ, oˇ hk'e ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon a yeˇ taꞈ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ha lehˬ haꞈ chehˇ ve, chaw teˇ hpaˍ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ ha lehˬ ve taˇ te chehˇ le. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ k'o cawˇ a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ha lehˬ leh, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ a yeˇ maˇ taˍ ve maˇ g'a te tuˬ awˬ pon, naˍ baˬ teˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve chaw, haˍ ve g'awˇ ve chaw, loˍ chehˇ cuˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve k'oˆ ve chi ve a, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ ve yoˬ tehꞈ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 5:10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Chaw htaꞈ ga piˇ ve, chaw htaꞈ haꞈ ve, chaw loˍ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ chehˇ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ ve yoˬ ceˇ. Oˇ k'o nawˬ shu ve tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ maˇ nyi maˇ ga k'o, nawˬ lehˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ g'a cawˬ ve pa taw, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, ga piˇ ve chi awˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ te biˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, shu loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ a yeˇ maˇ te ve lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ a yeˇ maˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shu loˍ ve, shu hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ mawˬ ve kaꞈ nawˬ maˇ ga piˇ, nawˬ maˇ te piˇ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ maˇ na ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16 ka neˉ 19 leh 31 awˬ hk'aw lo paw sha paˍ leh Laˍzaˍruˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw sha hteˇ lonˉ chi moˍ naˆ awˬ hk'aw lo gaˬ ve le. Yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve Laˍzaˍruˆ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve chi ve htaꞈ yawˇ ga piˇ te piˇ k'o g'a ve kaꞈ, mawˬ ve kaꞈ yawˇ a yeˇ maˇ taˍ. A yeˇ maˇ taˍ. A yeˇ maˇ te, a yeˇ maˇ taˍ ve pa taw leh yawˇ hk'awꞈ gaˬ le. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ a yawˇ a yeˇ maˇ taˍ pa taw ga miˬ maˇ shiˍ naˉ, yawˇ moˍ naˆ awˬ hk'aw lo gaˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ nawˇ la ve, miˬguiˬ hk'oˆ Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ chehˇ ve yawˇ ve tawˇ hkawˇ a na yuˬ k'oˆ leh, moˍ naˆ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ la tehꞈ yawˇ htaꞈ Aˍbraˍhanˍ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi pa taw, ngaˬ hui shu loˍ ve, shu haˍ chehˇ ve, shu tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve mawˬ ve kaꞈ maˇ nyi maˇ ga piˇ ve chaw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na ve hk'e le, a yeˇ maˇ taˍ ve pa taw, a yeˇ maˇ te ve chi ve lehˬ, teˇ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui htaꞈ tuꞈ lonˉ hkanˍ lonˉ gaˬ la tcuh laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi pa taw, haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ hpu shi mawˇ jeˬ, ngaˬ hui geh lo cawˬ ve mawˇ jeˬ shu ve pa taw, ngaˬ hui ve mawˇ jeˬ shu geh loꞈ ve pa taw nawˬ hpehꞈ bawˬ leh dawˇ haˍ chehˇ laˇ. Mehˉ lehˬ shu teˇ g'aˇ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve htaꞈ nyi leh nawˬ mawˇ jeˬ shu-e la dawˇ leh nawˬ piˇ bawˬ leh nawˬ maˇ mawˬ pawehˇ maˇ shiˍ pawehˇ nawˬ te chehˇ laˇ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ca poˬ kuiˬ maˇ cawˬ. Teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve tawˇ pa haˉ ehˉ hk'aw hk'a shuˍ yoˬ. Teˇ g'aˇ hpaˇ hawˬ ve aˬ htoꞈ ma pa taw hawˬ ve le. Yawˇ ve hpu awˬ chawˇ teˇ g'aˇ hehˆ dawˬ-e laˇ leh shu-e ve pa taw hawˬ chehˇ ve hk'e le. Ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve k'o leh ngaˬ hui lehˬ a yeˇ maˇ taˍ ve chaw chi hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha kaꞈ nawˬ a yeˇ maˇ taˍ laˇ. Yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo nawˬ ngaˬ hui htaꞈ chehˇ tcuh laˇ tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ taw teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve, g'a mawˬ ve maˇ k'oˆ, g'a kaˇ ve maˇ k'oˆ teˇ hpaˍ htaꞈ a yeˇ hk'a dehꞈ taˍ leh nyi ma awˬ hk'aw ha k'aˉ ve leh nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ga piˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ laˇ k'o, awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ a yeˇ hk'a dehꞈ te leh chaw htaꞈ a yeˇ hk'a dehꞈ te leh a shaꞈ teꞈ-oˬ, haꞈ piˇ-oˆ, ga piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ piˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui a yeˇ maˇ taˍ maˇ teh leh chiˇ baˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ leh, ngaˬ hui htaꞈ shawˍ baˬ fuiˍ baˬ laˇ ve kuiˬ lo g'a gaˬ-e tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ g'a shiˍ ve pa taw, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ leuˆ yuˬ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ htaˇ, a yeˇ taˍ leh a yeˇ teh leh loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi mawˬ puiˉ tuˬ ga piˇ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, toˇ ve yiˬ ve, k'ai ve laˬ ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve, meuꞈ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, hpu shi caˇ ve htaꞈ tanˬ leh, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve gaˬ la puiˉ ve luˬ ve shoˇ ve, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ ve hk'e, te tuˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh te peuˬ leh daꞈ biˇ ve awˬ hk'aw lo te g'a ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve, ngaˬ hui ca chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui geh chehˇ leh, uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve pa taw naˬ gu chehˇ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve tehꞈ shu k'oˆ laˇ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ teh leh, naˬ gu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ na la tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve a shu yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ pa taw maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ lawn, a to a to yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn pa taw, hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ leh G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon htaꞈ caˇ yuˬ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ leh gaˬ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ aˬ pi teˇ hpaˍ, awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'awˇ awˬ ma chehˇ ha cawˬ sha, ha lehˬ dawˇ sha, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi leh g'aˇ va leh bon lawˬ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ga ve awˬ bon awˬ hawˉ lo teˇ nyi peuˬ teˇ nyi daꞈ ve awˬ bon biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ ve pa taw, hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw uiˍ la daꞈ la ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, yaˇ hu duˬ hui kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve maˇ k'oˆ, shu mvuhˇ shu miˬ leh awˬ baˬ hpawˇ lo tawˆ leh kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve hkui piˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la leh, bon g'a shiˉ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh, ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Nawˬ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ taˇ chiˇ baˬ laˇ, ngaˬ hui htaꞈ taˇ hpaˆ k'ai laˇ, ngaˬ hui awˬ paˇ neˇ lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ leh, loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le piˇ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co cuˬ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ leh, yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ teˇ htawˇ piˇ laˇ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo a shaꞈ taˍ leh, yawˇ awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh, chaw yaˇ hui htaꞈ venˇbaˆ hk'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ. G'uiˬsha miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ lawˬ. Teˇ g'aˇ lo kuiˬ teˇ g'aˇ nyi leh, g'a daꞈ g'a tuˬ lawˬ jaˇ. Haꞈ pehnˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ laˇ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve bon chiˇ mvuh, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shiˍ ngaˬ hui hk'oˆ biˇ sheˍ-oˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve bon chiˇ mvuh, awˬ g'uˇ suhˍ ve kaꞈ awˬ bon, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ lawˬ. ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ htawˇ piˇ laˇ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo a shaꞈ taˍ leh yawˇ awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh, chaw yaˇ hui htaꞈ venˇbaˆ hk'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ. G'uiˬsha miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ loˬ. Teˇ g'aˇ lo kuiˬ teˇ g'aˇ nyi leh, g'a daꞈ g'a tuˬ loˍ jaˇ. Haꞈ pehnˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ laˇ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve bon chiˇ mvuh, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shiˍ ngaˬ hui hk'oˆ piˇ sheˍ-oˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve bon chiˇ mvuh, awˬ g'uˇ suhˍ ve kaꞈ awˬ bon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ loˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve bon chiˇ mvuh, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shiˍ ngaˬ hui hk'oˆ piˇ sheˍ-oˬ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve bon chiˇ mvuh, awˬ g'uˇ suhˍ ve kaꞈ awˬ bon G'uiˬsha laꞈ sheh